hello my pipo good morning anywhere yu dey and back again na mi bi dan ya girl wey dey tok truth eh uh, eh hey, still dey mata you know sey mi i bi person wi bi sey i no dey like uh, make uh, anytin you see shitting i no dey like am na one tin about me that why i bi sey if i see anytin shitting no mata i go dey busy reach i go like I drop my own video na still dey mata about dat woman wey flog dat eh uh, lady eh uh, igbo woman wey flog dat lady because of sey.

munna no worry so may i enter my matter dat girl wey flog down lady shebi police don go carry am eh? say the nonsense thing wey she just dey talk a lot for her mouth eh? the thing say wey she dey talk a lot for her mouth the thing just dey give me pepper body i no know why i no know why wey dis matter just dey pepper me like dis me i no just know why e use because of say your your husband your ex-husband dey carry your son go lagos go stay they annoy yans na him make you flog di woman na lie dem say if capital nagsyt destroy dat city e go talk say na style na lie e be evil evil e be wicked woman e go be say your husband carry pikin run leave you go lagos go stay e don let us know di kind of woman wey you be in fact eh you know say for di oda video wey i do i tok as if to say i be your husband i go, go pursue you go your mama house in fact eh na you let us know di kind of woman wey you be na im make dat man really carry your pikin comot for you go lagos go stay because idosi no be beta woman and e come really prove that character oh abeg eh infact ẹ eh, na na i even know say nigerian police eh e get where dem dey work well na na i know say nigerian police eh una dey work thank you na god go bless una abeg eh you see all those three pipo eh munna emmy boo dem for jail make dem stay for jail because e. Eh, desi just surprise me if i dey watch dis video sef pepper bodi go just dey worry me for inside dis video i no know why pepper bodi wey go dey worry me e eh, you no know, get party too for inside dis video eh? you flog your fellow woman dis way eh? man na for everybodi o yi si man na for everybodi as far as una dey do boyfriend and girlfriend as far as una dey do fiance na for everybodi becos di man fit wake up tomorrow sey he, he no want you again di woman i fit wake up to say no wan to again you know, na you flog your fellow woman i ever do my first atisina atisa na husband na wife de bi na boyefan na girlfriend de bi e dey hear de say di anonyanti na e make me eh, if i remember my son i go be flogging her dat more. you do dat thing finish dat one no do you you still carry threat to follow widow woman wey dey fight wetin him and pikin go chop make give he give you sixty thousand if you no give him sixty thousand he go pull the naked picture for for facebook because the woman no get the sister to give you now he put her for facebook eh? no problem abeg eh? eh, you this one wey dey flog no let me open eh, video for you no talk say e hey, no want anytin no e no want any moni eh? no just tok dat one ato becos wen you tok dat one dat one na him I vex for you abeg eh? me na pay dat woman five million make he go take treat himself dat wound one wood one million one wood one million that one wey dey for breast suppose to be suppose to be three million but you know say eh, me that girl wey dey talk truth i don calculate her hair eh, i come reduce her that one wey dey for breast two million the other one wey you we say dey flog am even for her the other one go be three million all together i don do calculation all together na five million abem I me mean, dey pay that woman in money I me mean, dem give her that money and this one go be lesson for una wey dey put man for head you see man una go carry man una go put am for head this one go be lesson for una. Eh? una um un, um un, e dey easy for una to carry person's nakedness put for facebook e dey easy for una ɛ. Eh? but your own e go cover am and another person go put am for facebook see the woman sef wey de wey de talk say esi sa you need. sa that woman sa say be sef e be like husband snasher e see husband snasher he was written all over his body abẹ police munna put you see that man the woman and dat one wey flog im una put dem for inside jail dia disgrace to womanhood in fact dia very very disgrace eh? see plan set up and una najab be say una go dey judge something say na never know as if una go just judge am na god go punish all of una one by one anyway so i no wan dey rude for my video eh? i dey very very so if i dey rude eh? i love you guys una eh, eh, wey dey suscribe imuna still dey suscribe e eh? bi first time to see my video suscribe eh? i love you.